Maria, Roh Tuhan menurut jangan masuk babu ibadah semua masih hidup. Terima kasih Maria Tuhan ibamu, halani kolam di uhurmu, nalam matusa, doma ibu seon ham kalau doa itu berimuhin, ubani nahani, kuriamu, ipangi Tuhan doa si kepada hanami, manite si bebe kartun buyut, lawa kabulakon pada jono, khusus di pengakuan di kuliah di KPS. Kalau dibanding pesta sekolah minggu, naya dan menanami sadarion. Saya menggoda menyoba nami, ibadah pangkobai mengikon dinakasi, gabi generasi akan pelajaran dari mereka. Anjama barani dari saksimu, kumbali aku seoni. Pasu-pasu hama sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, nama terasni. Pakon dalut kuriamu, Afebon nami, mamuji koramu, ibadah sadar diubur. Amin. Kuliah berjumpa. Puji kita usai Tuhan Nabi Keluhin, Haleluya sekolah minggu nomor 40 ayat sadar pakon ayat jongjong. Kuria nahina holongan ni Tuhan. Bani ari Pentakosta sadarion, aima pardingatan paroh ni tondina pasing, napasadahon marbagai-bagai bangsa pakon bahasa. Naibata membere hubani berbagi-bagi si bere-bere ni partonduyon. HP gatido iidahita parlegan-leganan on, lambin padaukan hita sada pakon nalegan, jana lang ibain hita ay gabe arta na arga hubata. Ham tonduy na pasing, ham doho sa haguluhan na pasadaon akula ni Kristus. Iya kuon hanami do, bahasa gatido ipamilo hanami apimu, ibagas uhur nami.
si bere-bere partuyun na adong banami. Lahakon hanami do malubihon hanami marimbang sumanami nalegan. Janalang na hanami masiurupan halani iyahap hanami buido inurjahon hanami haganok. Ham Tuhan Yesus, marpamulaki mauhurmu ubani halani gatido hanami pajuntul-juntulhon halobihan nami. Sasap hama dosa nami halani hanami rado manrehi soman nalamboy mangkorjahon ahana boy ibahen hanami. Ia kuon hanami dohoma bahasa gati simburu hanami bani si bere-bere pertonduan ni halak nalegan. Iponopkon hanami do si bere-bere pertonduyon na bineremuin halani iap hanami seng marguna ay. Sasap hama dosa nami anggo ipaturut hanami tubuh parbola-bolahan tonga-tonga nami. Gatido hanami pajuntul-juntulhon diri nami marimbang pataridakon hamulyaonmu marhitay Panginoon. Tuhan rupi hama hanami ase ulang marpilih-pilihan bani hasoman. Ajari hama hanami ase marmalas ni uhur mangida hasoman nami namasil. Ham Tuhan hidup ma uhurmu hanami tondui napasing palamlam hama uhur nami nangkengin. Buri hama dosa nami jana rahut hama useha nami ibagas tundumuin. Tangar anjaha hapor saya hitama hatani naibaga ninai bata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi bani ganup hita ibere hidup ni uhur ni. Ai doma hubani ukuran ni pambere ni Kristus. Tapi basar manasiam sama nasiam paridop ni uhur anjaha sirsir marsisasapan dosa songon panasap ni naibata bani dosata nasiam ibagas Kristus. Ibagas holang ni naibata doma isasap haganup dosata. Halani ai pataridokon hitama tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon mabani naibata ibabaw. Amen. Kundul makuria. Puji hita Tuhan ta, marhite doding. Haleluya, sekolah minggu nomor 40, ayat sada, pakon ayat 2. hatani naibata natar surat bani sada Musa 4 ayat 10 pitu das subani 26. Marsaur masih kain apa parinangonni boratan rumah maia anja itubuhkon masih Henok. Itombe masada huta ibahem magoran ni Henok. Mangihutkon goran ni anak ni si Henok ay.
Dop ai itubuhkon si Enok ma si Irat. Si Irat manubuhkon si Mahuzael. Si Mahuzael manubuhkon si Lamek. Dua do ibuat si Lamek parinangon ni. Goran ni Sada si Ada. Goran ni Nasada nari si Sila. Dop ai itubuhkan si Ada ma si Jabal. Ia do opung ni halak si ian kontenda apa si pahan pinahan. Ia goran ni andini si Jabal do ia do opung ni sagala halak si parhusapi apa si parsarune. Itu bukan si Sila mahoma si Tubal Kain. Ia do opung ni sagala halak tukang tombaga pakon bosi. Si Naema do botoni si Tubal Kain. Nini si Lamek mahubani parinangon ni na dua ai. Ale ada pakon Hosila bagai masorakku. Hanima parinangon ni si Lamek tangarma nahu hatahon on. Hubunuh dosada amang-amang, halani upahku sada parana, halani losing-losing nahubakku. Anggo pitu hali lopit ia busikain si Lamek maningon 70 hali lopit do. Marsor ma use si Adam pakon parinangon ni. Jadi itu bukan masada anak anjaha ibain magoran ni si Set. Aini do iberi na ibatado baku sada anak nalegan gahtini si Abel halani ibunuh si Kain ai. Tubuh mahoma si Set sada anak ibahen magoran ni si Enos. Ijia ma ipuka halak mandilo goran ni Jahoba. Amen. Martua do na manangat hatani na ibata anjaha na marimbaga sosi. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhite doding haleluya, nomor 332, ayat sada pakon ayat 2. Hallelujah.
jongjong. Saksi hon hitama hata hapor sayaon in songon na sinaksioni haganuk halak na porsaya bani sabta nohon. Au porsaya bani nay bata bapa pargogo na sa tarimbang nama no palangit pakon tanohon. Au porsaya bani Yesus Kristus anak ni nay bata na sasadain Indo Tuhanta na tinubukon ni si Maria sanggan haliapa marhite tonduna pasing na manaron na parngit bani ponorang ni si Pontius Pilatus ipar silangkon jangtain turun hunagori toru mula manggolu humban bani ari patoluhon nae husurga anjau hundul isiamune bata bapa pargogo na sutarimbang Uncay mayak malira, lahu manguhumi halak na manggolu, pako nadok mate. Au porsaya bani tondui na pasing, bani kuria parsadana na pasing in, parsauran ni sagala na mapasing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoni akula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokah ni. Amin. Kundul mahuria. Sonari masuki hitama acara khusus. Naparlobe manaksihon video tona pimpinan sinode GKPS. Napaduahon kor Sekolah Minggu GKPS tahun 2026 nomor judul Marbagal Ibagas Tuhan. Napatuluhkon pidato bahasa Simalungun. Napaopaton perlombaan sayembara kor pesta sekolah minggu GKPS 2026 nomor judul Berehambay Uhurnami. Napalimahon tonggo pangapition humbani anak sekolah minggu. Horasma hubatta haganupan. Selamat Ari Pentakosta ma hubatta. Sadarion ay mapanorang malas ni hurbatta alani dua si pesta hononta ay maari Pentakosta pardingatan badi paroh ni tondui na pasing sekaligus mamestahon Minggu Sekolah Minggu GKPS napa 58 tahun kon. Nagabi harapan masa depan gereja pakon generasi GKPS. Ia pehon do tanggung jawab panen nyombah tahun. Nagabe warisan nama harga tumang. Laho mana ruskon pakon pamajuhon GKPS na hina holongan tahun. Ubani na siyam nyombah nami Sekolah Minggu GKPS, generasi GKPS masa kini dan masa depan. Bani era digital on, ase mar karakter nyombah ni Tuhan inma tongon na siyam. Ase na siyam do manrajai teknologi. Alat do anggo gadget pakon media sosial, lang teknologi manrajai na siyam. Lang huma HP mambain mago hapor sayon na siyam. Ulang mapaturut na siyam algoritma parsedahon goran pakon masa depan na siyam. Tapi gabi nyombah ni Tuhan inma na siyam. Songon bah na liho. Sonai mahapor sayon na siyam ulang tercemar pakon gombur halani konten nalang madear. Parsahap na sumsam, kecanduan bani gadget, boy doin pamatehon kreativitas. Ase, pergunahon na siyama jari-jari na siyam, laho mangetik pasal na madear. Marbagi ide-ide pikiran na madear na membangun, anjaha pasangapkon goran ni Tuhan in. Ase, generasi GKPS na cerdas, markarakter, pakon marhapor sayaon, janah langkong gatargoda ibahin dunia digital on. Hubani na siyam hinaholongan guru-guru sekolah minggu IGKPS on. Guru dutongon nagabi arsitek masa depan IGKPS.
na mambahen bohi ni GKPS on jenges itongah-tongah ni doras ni hamajuan ni zaman on. Ase kita do menjaga pakon manramot kon pangajarion, pakon isuan hon hita bani diri ni nyombah taon, holong namar GKPS bagas nadiar, nagabe si pambalosi bani podah ni Tuhan in, anjaha tangi bani podah. Hubani na siam orang tua ni nyombah ta. Sadama tongon visi misi di gereja pakon sura-sura na siam. Gereja mana manuan, anjaha na siam maho maman ramot kon in irumah tabe. Ulang ipaturut na siam nyombah tain sonangan uhur ni marhasoman dunia maya. Dunia HP, marimbang marhasoman keluarga ni. Ase, riap mahita makasumani si Dea, riap marurup mangan, riap martonggo, ase malasan matongonur ni nyombah tain riap pakon keluarga, marimbang pakon dunia mai. Anggo marurat do hapor sayaw ni rumah, generasi ni GKP Sinpe, tubuh matongoni bagas nadiar, nagabe pasu-pasu bani bangsa age negara, sonay humabay kuriain, terlebih i rumah tabe marsadasan. Nasiam na hinakolongan, bani ari Pentakosta sadarion, ito nakon hanami mabali nasiam, asigugoh nitondui in managabe gogoh bani generasi GKPS, nagabe garam pakon panondang ni dunia on, lambin roh maju ni mahita, marsi nondang ma, anja hahamulyaon rosi hasangapon mabani Tuhan in. Selamat Hari Pentakosta, selamat ulang tahun akon pesta seksi sekolah minggu GKPS napa 58 tahun kon. Horas. Selamat Hari Pentakosta. Selamat Hari Minggu. Sekolah Minggu GKPS yang ke-58. Horas, horas, horas. Shalom mahubata haganupan Bapak Inang. Terpuji ma Tuhan bani panorang sadarion hanami seksi sekolah minggu resort siantar sada mambuan siluah hubata haganupan kuriani Tuhan GKPS resort siantar sada aima bahasa bani kegiatan pes parawi 17 Mei nasalpu hari Minggu nasalpu Ibuan hanami do siluah bani panorang on ipadas hanami hubata haganupan kontingen resort siantar sada paduan suara memperoleh terbaik pertama sedistrik sada. Janah kontingen vokal grup memperoleh terbaik keempat. Selanjutnya kontingen Bible Storytelling mendapat terbaik kelima. Bani panorang on hanami haganupan pengurus seksi sekolah minggu resort siantar sada. Maka tahun terima kasih bani haganupan pangurupion ni kuriani Tuhan jemaat GKPS resort siantar sada kuriani Tuhan GKPS Marihat pakon GKPS Jenderal Sudirman nadoma mangurupi
bani haganupan bentuk pangurupion. Terima kasih iha tahun hanami. Janah bani panorang on ipadas hanami mause. Bahasa kontingen resort siantar sada memperoleh tiket nalaho maju hubabak sinode GKPS bani Juli 4 tanggal 4 pakon tanggal 5 Juli mendatang. Bani panorang on hanami mangindo pangurupion, mangindo tonggo aseboi mardalan haganupan persiapan nasihol ipersiapkon hanami. Terima kasih.
Terima kasih bani Tuhan. Songon nadop isahapkon pengurus sekolah minggu resort Siantar Sada nokan bahwasane kontingen sekolah minggu resort Siantar Sada mendapat juara sana. Kalanyai yotang hanami hubani PMJ Sudirmanon pengurus resort ase yondoskon pengurus sekolah minggu resort piala juara sada bani resort Siantar Sada on. Kalanyai rohman siam hulubion Bapak pimpinan majelis namin na dua jemaat Jalan Jenderal Sudin pakon ni marihat sonai homa age pengurus resort ase hulubi mana siam Bapak sonai homa age Bapak perutusan Sinode Bolon Marhab. Jam. Hanami pengurus sekolah minggu maka tahun yondoskon hanami ma piala on kebetulan sonon doai halane kantor resort Singadong janah kuma panditata siolba berangkat hanjon totu laperoh pandita resort na baru lang ngadong ianan nyon iban hanami yondoskon hanami ma hubani pimpinan majelis igedung kantor Kapas Jalan Sudirman ma ibaheron. Terima kasih. Yondoskon hita. Shalom. Horas mahubat tahaganupan. Tarpuji manai bata namambere hajor giton akula apa partonduyun hubat tahaganupan. Tapi pai mahu toruskon pidato kuon hupatandahon malobe diriku onda Goranhu Gloria Damanik Hun sektor 4. Judul pidato on Aima Urupina Syamahanami anak sikola minggu marbagal ibagas naibata. Bapak inang orang tua nami gati doi doding kon hanami doding bacalah Alkitab doa tiap hari kalau mau tumbuh tongon si hol do uhur nami tumbuh marbagal ibagas naibata. Tapi ete kopehan nami bahat ope lape yarusihan nami halani ai mangindo hanami hubanina syam orang tua nami tambahina syam panorang mengajari hanami martonggo marhite ibadah keluarga pasinggot ham hanami lau membaca Bibel atap Alkitab songon doding namiin hanami
Sihol Gabe pemimpin na hebat. Songon Nabi Musa. Sihol Gabe na martenger niuhur. Songon Abraham. Berali homa songon Daniel. Sabar mandopakon ganup ujian songon Nabi Yusuf. Anggo songon hurang ipar diate hanami nasehat nasyam andohar ipar gogohi Tuhan. Nasyam Bapa Inang halani adong natar surat Bani 5 Musa ayat bindu onom ayat pitu. Anjaha isini makatahon anjaha maningon gogohon mudo mangajarhon in hubani anakmu. Anjaha sahab konon mudoin barang sangga hundul ham, barang sangga ipar dalanan ham, barang sangga lau modom ham, barang sangga dopuho ham. Tonggo nami niombahmu aima sa ipar gogohinai bata manasyam orang tua nami. Sehat jorgit ulang mahua. Terima kasih mahubat tahaganupan. Horas horas horas. Sonari masuki tema perlombaan sayembara kor Pesta Sekolah Minggu GKPS 2020 onom. Nomor judul bere hambai uhur nami. Sonari nomor undi 1. Bersiap-siap nomor undi 2.
Kami panggilkan nomor undi 2. Bersiap-siap nomor undi 3. Kami panggilkan nomor undi 3. Bersiap-siap nomor undi 4.
Kami panggilkan nomor undi 4, bersiap-siap nomor undi 5. Kami panggilkan nomor undi 5, bersiap-siap nomor undi 6.
Kami panggilkan nomor undi 6, bersiap-siap nomor undi 7. Kami panggilkan nomor undi 7, bersiap-siap nomor undi 8.
Ya, buat anak sekolah minggu kami, karena ini masih suasana ibadah, mari kita jaga ketertiban ya. Sekarang kami panggilkan nomor undi 8, bersiap-siap nomor undi 9. Kami panggilkan nomor undi 9, bersiap-siap nomor undi 11.
Kami panggilkan nomor undi terakhir, nomor undi 11. Setelah nomor undi 11, untuk peserta lomba dari undi nomor 1 sampai 11 nanti ke depan untuk bernyanyi bersama. Tidak usah, langsung nomor undi 1, nomor undi 11 tetap aja di sini. Kami panggilkan nomor undi 1 sampai dengan nomor undi 9 agar datang ke depan. Barisan. Dapat kali air juga. Dapat kali. Absen NK.
Kepada anak sekolah kami agar tetap menjaga ketertiban di rumah Tuhan. Sekali lagi, kepada anak sekolah minggu kami, duduk dengan tertib di tempatnya masing-masing. Mari kita jaga ketertiban di rumah Tuhan. Puji hita Tuhan ta marhite doding haleluya nomor 164 ayat sada pakon ayat 2.
Saunari tangar hitama ting-ting namasa pakon nasihol si pamasaon. Na parlobe aima kebaktian minggu tuntunan parohni tondui napasing bani hari Senin Patar tanggal 25 Mei 2026 ibaen hitado kebaktian minggu tuntunan parohni tondui napasing aima parmasuk ta pukul 10.5 WIB 10 pitu WIB salosai parsermonan aseroma haganup warga jemaat bani kebaktian ai. Napa duahon rapat koordinasi GKPS Resort Siantar Sada bani hari Senin Patar tanggal 25 Mei 2026 ibahendo rapat koordinasi GKPS Resort Siantar Sada ai mamula kebaktian minggu tuntunan parohni tondui napasing iotang hubani pengurus resort full timer perutusan sinode pakon PMJ sa GKPS Resort Siantar Sada perihal pengangkatan calon sintua di lingkungan GKPS Resort Siantar Sada sadalan hubani rapat koordinasi pimpinan sinode pakon pengurus GKPS Resort Siantar Sada bani hari Jumat tanggal 22 Mei 2026 napa toluhon ting-ting paduahon pakon sihol marhajabuan do sihol manjalo pamasu-masuon parhajabuan do niombah tah aima Melisa Yolanda Stefani Manik SE Ak Boruni Bapak Insinyur Wilner Adrianus Manik tinubuh koni Inang Fitriani Lisnawati Boru Saragi warga jemaat Nahun sektor 2 Kuryaon pakon Hermanto Warlo Situmorang SST anak ni Bapak Lomo Situmorang tinubuh koni Inang Rusmita Boru Pasaribu Hun Kuria Gereja GKPS Kristen Hun Kuria Gereja Kristen Pasundan Jemaat Cideres Bandung pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 30 Mei 2026 IGKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar pukul 10 WIB tuga-tuga hubani calon pengantin dalahi atap naboru aseroman dihutip bimbingan pranikah bani hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 pukul 10 WIB I gedung konsistori Jana Mamboan foto gandeng ukuran 4 hali onom berwarna latar merah bahatni 2 lembar. Nah selanjutnya aima jadwal kebaktian partonggoan sektor ibagas mingguan hubani haganup nasiam Bapak Inang pengurus sektor ase menyesuaikan mat tanggal masing-masing partonggoan i sektor nibei masing-masing. Sonai mating-ting sadarion diate tupa. Tonggo pangepition humbani anak sekolah minggu. Martonggo Mahita. Naibata Bapa nami paridop ni uhur natar sulur. Terima kasih apa puji-pujian isombah konhanami hubamu. Halani idop ni uhurmu naman jagai mamasu-masu hanami. Das bani panorang on. Boy hanami beribadah riap pakon orang tua nami. Ibagas damai apa hajor giton nahubamu. Bani minggu Pentakosta sadarion, minggu pardingatan parohni tondui napasing, mangindo hanami hubamu, ase tonduymu, tondui napasing ma, na totap marianan ibagas goluh nami, ase tardalani hanami goluh nami, ibagas harosoh ni uhurmu. Nai bata paridop ni uhur. Sonai agebani ibadah ulang tahun 58 kon seksi sekolah minggu sadarion. Ham napator sahon asehaganub kegiatan dear mandalan bain hasangapon di goranmu. Holong ateimu pasu-pasu ham hanami anak sekolah minggu. Orang tua nami guru-guru sekolah minggu pakon haganub hanami na martupu ijon. Hanami anak sekolah minggu na lape marsikola sone na ibagas persikolahan ham manama masu-masu hanami bereham hajor giton di akula apa partonduyon bereham hapetaran apa hikmat nahubamu ajari ham hanami ase hormat sopan hubani orang tua nami be Bapa ham homana pator sahon haganub
namasa sonai nasihol ipamasa bani kuriamu GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Partupuan partonggoan sonai homa parduiton ase ganup mardalan dear. Sihol tangkaron nami maambilan nama dear na ipadas ni juak-juakmu inang situarap ni sinaga. Ham mana mama sumasu inang si parambilan sonai homa hanami na manangar. Ase iarusi hanami janatar horjaon hanami hatamu in ibagas golu nami romban bani harosuh ni uhurmu. Iatas ni ganupin sasap hama dosa nami ase talup hanami ianan ni pasu-pasumu. Ibagas Kristus Yesus si palua hanami jalo hama tonggo pangindoan nami on. Amin. Sonari Tangar Hitama persembahan pujian Humbani seksi Bapa.
sihol manangar hatani Tuhan, marhitehon ni ambilan, parlobe hita mandoding, haleluya, nomor 83, ayat sada, pakon ayat 2. Pasada hita uhurta martonggo hita. Ipuji anjahai pasangap hanami do Tuhan goranmu bani panorangon. Halani tongtong do Tuhan ihapkon hanami bani goluh nami. Hamdo naman ramoti pargoluhan nami mulai sogot niari Tuhan. Das hubani panorangon. Riap hanami martupo i rumah panombahanmu on, aima nama mestahon ari Pentakosta parturun ni tundina pasing hubani ganup jolma isap dunia on. Tuhan bani panorang on, sihol hanami manangar hatamu, marhite ambilan Tuhan, naipadasni juak-juakmu panorang on. Tuhan, saya tunduimu matongon tunduina pasing na marsora Tuhan. Asiboi hatamuai Tuhan, unang holan itangar hanami Tuhan. Tapi boi matongon hatamuai, gabe suluh ibagas goluh nami siapari. Ibagas gorani anakmu Yesus Kristus, balosi hama tonggo pakon panginduan namion. Amin. Horas may bata Bapak Inang. Horas anak sekolah minggu. Iya. Inang mau berkhotbah ya, sebentar saja. Jadi kepada anak-anak kami, tolong dulu diam, duduk dan tentram. Oke? Bapak Inang, hatani Tuhan ibata bani panorang on, aimana tarsurat bani buku Sada Korintus ayat 12, Sada Korintus 12 ayat 3 das hubani 10 sada. Ase buka hita bibelta jana ase jaha hita secara responsoria bergantian. Au maholi Bapak Inang ayat napatuluhon sambatni nasiam. Ase pukahita. Sada Korintus 12 ayat 3 das hubani 10 sada. Halani ai hupabotohkon mabani nasiam. Seng adong halak namar sahap marhite tonduni bata
makatahon hona papa ma Jesus. Anjaha sing adong naboy makatahon Jesus ay matuhan anggolang marhite tonduy na pasing. Bagay do horja pangidangion, tapi sada do Tuhan. Bani haganup do ibere partalar ni tonduin, bahen hadiaron ni ganup. Bani nalegan use hapor sayaon marhite tondui na sadain. Bani nalegan si bere-bere pamalumhon marhite tondui na sadain. Tapi haganup ay ihorjahon tondui nasadain. Palegan-legan ibagihon bani ganup romban bani rosuhni uhurni. Amin. Sonaima dasni hatane bata ibata bani panorang on. Gorani mingguta sadarion aima minggu Pentakosta na parlobe. Aima parohni tondui na pasing. Anggobani huria GKPS ibahen ma panorang on aima pesta sekolah minggu. Jadi bani panorang on seksi sekolah minggu genap ma umurni 58 tahun. Tepuk tangan melebih bata. Iya. Yang berarti di sini Bapak Inang seksi sekolah minggu ai doma matoras. Lau jonok mahubani usia lansia. Malas uhur tatene. Bani ambilata bani panorang on aima tentang bagai si bere-bere ibagas sada tondui. Sekilas humbani pasal parohni tondui na pasing. Bani pada nabasa iya pasal hari Pentakosta aima irayahon bangsa Yahudi. Bani panorang aima musim pariama gandum. Setelah bangsa Israel itu keluar dari penjajahan Mesir, dopkosi 50 tahun si dia marpesta pariama aima pariama gandum. Janah bani pada nabaru perjanjian baru Pentakosta on homa aima irayahon hita bani panorang on aima dopkosi 50 hari dop Yesus bangkit hubadi namate. Panorang on maai Pentakosta. Jadi bani panorang ai perjanjian baru, situasi Pentakosta ai martupu maganup susian ni Yesus ibani sadaianan i rumah aima i kota Jerusalem. Bani panorang ai parohni tondui na pasing ai bani susian ai aima na pertama ai rohma tondui na pasing ai marhasoman alogo nadoras. Marhasoman alogo nadoras. Na paduahon parohni tondui na pasing ai ma na isimbolhon sebagai dilah ni apui. Songgop ma dilah ni apui iatas ni si majujung ni si dia. Ai ma bani panorang ai na martupu ijai
ganup halak na porsaya pakon susian ni Jesus. Napatuluhon Bapak Inang bani panorang ay parroh nito na pasing ay si dia ay berbahasa roh. Ibagas bahasa Yunani itu disebut glossolalia. Nah hado bahasa roh ay Bapak Inang, bahasa roh itu adalah bahasa yang bisa dimengerti oleh orang-orang yang percaya kepada Yesus. Halak na betul-betul mempercayai Yesus. Jadi si dia ay berbahasa roh bani panorang ay. Haganupan peristiwa ai laho menepati janji ni Tuhan Yesus. Sangga Tuhan Yesus laho terangkat ke surga. Atape hunagori atas. Janah tondui na pasing aido maka somani haganup na porsaya. Sonai homa susian ni Tuhan Yesus ai nalaho mark horja si dia ibagas goluhni aima nalaho pamalumhon nalaho melakukan mujizat tondui na pasing aima hasoman ni si dia. Terbukti duai semakin banyaklah orang yang percaya kepada Yesus. Anjahabani panorang aima homa mukahni kuria na parlobe atau lahirnya gereja yang pertama, jemaat mula-mula di Yerusalem. Jadi gereja mula-mula itu langsung sonari inang gereja atau gedungnya. Tapi gereja mula-mula itu memang orang-orang yang benar-benar percaya kepada Yesus. Dan mereka sudah dibaptis. Ya, seperti yang diamanatkan oleh Tuhan Yesus dalam Matius 28 ayat 19 sampai 20. Laho mahanima bari tahun hanima mahataku janah jadihon masih dia jadi halak Kristen baptislah mereka. Aima podahni Tuhan Yesus hubani susiannyai. Sonari inang Bapak Inang masuki hitama teks ni ambilata aima bani mukahni ayat tolu. Natar surat no kenai bani buku Korintus. Mungkin ganup hita doma mamboto sejarah kota Korintus. Kota Korintus itu adalah kota yang maju. Kota persinggahan atau disebut dengan kota yang sangat maju atau banyak orang singgah di sana. Jadi halani kota na maju kota Korintusai Bapak Inang, bahat do ijai, berbeda-beda kebudayaan, berbeda-beda latar belakang. Jadi halani si dia itu kota yang maju, bahat do homa hajahaton na terjadi ijai. Ahama ai Bapak Inang, adong ma ikota ai panombahan hubani berhala. Kejahatan-kejahatan sosial bahat mana terjadi ikota Korintusai. Halani aido Apostel Paulus memberikan nasihat kepada jemaat di Korintus. Pasal hasedaon na adong i jemaat Korintus bani panorang ai. Aima nasihat ni Rasul Paulus bani ayat tolu ihatahon do ijai. Halani ai hupabotohkon mabanasyam sing adong halak na marsahap marhite tondi ninay bata makatahon hona papa ma Jesus. Anjaha sing adong naboy makatahon Jesus ay matuhan anggolang marhite tondi na passing. Bani ayat toluon adong piga-piga pangajarion nasihol itonahkon marhite ambilan on Bapak Inang. Ayat toluon paingatkon hita bahwa halak nadoma ibobay tondui atape namanjalo si bere-bere ni tondui lang tarhorjahon
mamapai Tuhan Yesus. Atap manulak Tuhan Yesus. Ado artinion Bapak Inang. Orang yang benar-benar memang percaya kepada Yesus, dia tidak akan menyangkal Yesus dalam kehidupannya. Ia langra manulak Yesus ibagas hadirionni. Taridah doai, doga ni horjani tonduyai, bani ayat toluon, ijelaskan dujayai, horjani tonduyai, aima mangajari hita Bapak Inang. Napaduahon doga ni horjani tonduyai, manogu hita hudalan nadear. Napatuluhon Bapak Inang, horjani tonduyai, aima patalarhon tonggo. Talar matonggoai bani hita. Paupatkon Bapak Inang, horjani tonduyai menjadikan kita gabe anak ni Tuhan, susian ni Tuhan. Jadi takas ijai, anggo halak nadop ibere tondui, ibere si bere-bere, langboi mamapai, ataupun menyangkal Yesus itu di dalam kehidupannya. Aima Bapak Inang bani ayat tolu. Lanjut hita bani ayat opat dasu bani ayat onom. Bagi do si bere-bere partonduyon ai mambobai hita hubani hasadaon. Seperti istilah bineka tunggal ika. Berbeda-beda tapi satu juga. Jadi Bapak Inang, buedo si bere-bere ni tondui hubata. Banyak talenta-talenta yang Tuhan berikan kepada kita. Banyak kemampuan, karunia-karunia yang roh yang diberikan Tuhan kepada kita. Paulus menegaskan bahwa porinipe berbeda-beda si bere-bere hubata, haganup doai hubani sadat tondui. Buedo talenta bani jemaat Korin bani panorang ai. Buedo si bere-bere bani jemaat Korin bani panorang ai. Tapi apa yang terjadi? Mereka hanya mementingkan diri sendiri. Mereka melecehkan orang-orang yang lemah, orang-orang yang miskin, orang-orang yang terlantar. Mereka menganggap dirinya lebih besar, lebih pintar. Padahal haganup si bere-bere ai laho mamuji apa pasangap kongoran ni Tuhan. Haganup si bere-bere ai membahen hita ase lambin jonok ku bani Tuhan. Sarupa duai inang ambilata bani partonggoan ibagas semingguan. Banyak talenta-talenta, banyak kemampuan yang diberikan Allah kepada ginoparnya si Kain, yaitu anak-anak Lamek. Tapi mereka itu tidak semakin membuat mereka mendekatkan diri kepada Tuhan. Songonna ihatahon Rasul Paulus, iumpamahon Rasul Paulus do ambila tahun songon sada akula. Akulata badan tahun terdiri dari beberapa. Ada telinga, ada tangan, ada kaki, ada mulut. Tapi Bapak Inang, anggosada anggotani akulah tahun maka tahun, akulah yang berjaya, ini di tangan. Kalau enggak karena aku, badanmu itu enggak bisa makan. Nah, anggo ia mengencengkan diri. Ya, kalau enggak ada kaki, emangnya bisa tangan makan. Nah, rohum use pamangan tahun, akulah yang betul. Kalau enggak ada mulut, mana bisa mengunyah makanan. Nah Bapak Inang, boydo mulut tahun mangan anggolang adong tanganon mamberesi panganon, lang pasti dolang. Jadi haganup pagori ni akulah tahun, mulai ujung rambut sampai ujung kaki, semua itu sangat mempunyai fungsi masing-masing. Yang saling bekerja sama. Kalau tidak ada bekerja sama, maka akulah tahun langboy marhorja ibagas nadear. Alaniai do Bapak Inang, sonai homanido
hita sebagai orang tua bani panorang on. Na adong niombahta ilobeta atape sekolah minggu. Kita sebagai orang tua Bapak Inang, jangan suka kita membanding-bandingkan anak kita dengan orang lain. Itu enggak bisa. Kenapa? Karena memang manusia itu sudah diciptakan Tuhan dengan sempurna. Diardo ganup ai itu pada naibata. Halani ai ada kekurangan itu menutupi kelebihan. Ada kelebihan itu menutupi kekurangan. Sering mungkin itu kita anak-anak yang cacat, tapi anak-anak itu ada kemampuan atau talenta yang diberikan Tuhan kepadanya. Jadi hita pe ijon, Bapak Inang, humbani nyombah tahita, jangan suka membeda-bedakan. Si anu itu begininya, anak orang itu begininya. Anak-anak juga tidak suka mereka berkekurangan. Tapi melalui ambilat tabani panorang on, semua talenta yang diberikan Tuhan, semua si bere-bere nadop ibere Tuhan hubani niombahta, bain hita maai ganup pamalaskon uhurni Tuhan. Jadi bani ayat walu das subani 10 bani ambilat tabani panorang on bagai si bere-bere bani kuria Korintus bani panorang ai. Ahama ai na parlobe, ai ma si bere-bere hapentaran. Bani panorang ai ibere Tuhan Yesus do bani kuria Korintus hapentaran. Tapi apa na terjadi Bapak Inang? Hapentaran itu disalahgunakan. Sering memutarbalikkan fakta, mungkin ai mana terjadi. Jadi hubata Bapak Inang, anggo ibirih naibata hubata hapentaran, marilah kita gunakan kepintaran itu untuk hal-hal yang terbaik dalam mengambil keputusan yang tepat. Jangan berat sebelah. Tapi kepintaran yang Tuhan berikan kepada kita, mari kita pergunakan dengan baik. Paduahon, aha masih bere-bere nadop ibere Tuhan bani panorang ai ma habotohon. Habotohon atau pengetahuan skill. Nyombah tahun bahat du skill nih, bahat du kemampuan nih. Tapi orang tua bahat du kemampuan tak. Jadi kemampuan na ibere Tuhan hubata kita pergunakanlah itu untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Nah patuluhon Bapak Inang aima haporsayaon. Si bere-bere ni tondui hubani kuria ai haporsayaon. Aha mahaporsayaon ai hita tetap persaya hubani Tuhan agipe bahat persoalan hidup ne hadapi hita. Ulang magoyah imanta. Halani Tuhan memberikan kepercayaan kepada kita supaya iman kita tidak goyah. Jadi panorangai hapor saya ni nadong jemaat Korintus orah goyah. Si dia terbagi dua, adong jemaat Apolos, adong jemaat Paulus. Jadi kita ulang rah goyah kepercayaan kita. Kepercayaan kita itu memang harus benar-benar teguh. Napa upatkon Bapak Inang, si bere-bere ni ton di banyak panorang ai pamalumhon naborit. Jadi kita Bapak Inang boy do pamalumhon naborit boy marhiti aha marhiti tonggo na manunggohon hasomata naburitan. Manohu hasomata naburitan. Boy do ipamalum hita ibagas tonggo halak naburitan. Na palimahon ay mapanjahayon atau dalam bahasa Indonesia disebut bernubuat. Bernubuat itu adalah padaskon hatani naibata hubani halak nalegan. Jadi Bapak Inang anggohita manangar hata atap manangar hambilan atap manangar hatani jolma nadiar najengis boy daripada kita hubani hasomanta ulang humahatan nalang jengisai pada kita. Jadi orang Kristen itu si bere-bere tonde kemampuan itu adalah bernubuat.
memberitakan hatani nai batahu bani asoman. Podah piai hatana diardoai. Lang maningon ambilanon Alkitab on ibuan-buan kita Bapak Inang. Hatana diarpe ai udah termasuk bernubuat. Jadi marpodah mahitahu bani nyombahta. Songon nokanai pidatoni anak sekolah mingguai. Ulangan 6. Ajarkanlah kepada anak-anakmu secara berulang-ulang tentang firman Tuhan. Baik waktu tidur, waktu berbaring, waktu duduk-duduk, waktu kapan saja. Ajarhun hitama hatana diar hubani nyombahta. Udah termasuk kita bernubuat Bapak Inang. Lanjut nih Bapak Inang nomor 6 panimbangion. Si bere-bere ni tundi dua panorang ai. Ahama panimbangion ai mampu meneladani, mampu menandai tonduina jahat atau harosuh ni Tuhan. Kita bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Jadi ibagasai memang benar-benar kita mempunyai keputusan. Kalau itu yang baik, mari kita lakukan. Kalau itu yang jahat, mari kita tinggalkan. Ai maneha tahu ni Jon panandayon hatani Tuhan. Papi Tuhon Bapak Inang terakhir marsahap ibaga sahap nalegan aima sahap nalang iarusi hita aima bahasa roh nokanai. Bahasa roh aima si bere-bere ni nai bata bani parroh ni tondui na passing. Isi do mamboto bahasa roh aima halak na persaya, halak yang benar-benar mempunyai iman kepada Yesus. Jadi Bapak Inang songon adong sada ilustrasi na pondok doon. Tapi menjelaskan bahwa kemampuan kita itu memang itu adalah talenta kita, mari kita hargai. Dan orang yang di samping kita juga menghargai. Adong sada keluarga on baru rumah tangga. Jadi Bapak on pandai solmisasi. Songon inang ance maraai nokanai. Ya, pandai solmisasi, pandai mendoding, pandai markor naima. Jadi inangon hobi ini mendoding do Rusia. Age japia mendoding. Jadi suatu waktu itangar bapon madudung ni inangon. Itangar sampai salose. Dop salose do dingaya tahun bapon ma. Inang. Ahai Bapak. Oi, lang diar no kenai do ding muai. Salah ganup intonasi ini pesalah, solmisasi ini pesalah nini. Jadi menggila mainangon. Nah do bapon. Duma sudah pono kenai mandoding. Ya tahun salah. Lang maroso-oso nai nini. Apa do ding kai memuji Tuhan doai nini. Roni ni bapon lang salah doai. Lang sudah doding main ini. Nang pala mandoding ko nini. Jadi suntuk mainangon. Dokahani mati ma bapon. Singkat cerita mati ma bapon. Kawin mo si inangon hubani seorang petani. Petani langi botoh bapon solmisasi. Apa langi botoh? Pokok di hujuma hutan ay da sa horjani. Bani panorang ay mandoding may nangon si. Sangga hijuma mandoding yang marhorja. Roma bapon mendapot ko niya. Nang nini ay sudah tumang lagu mo ay. Maroso hamam bugay nini. Ay dupan ini, aduh, sudah ay mandoding maham terus. Asi tambah si mga tau horjan ini. Ala niya ha Bapak. Ala ni memang langi botoh ni sulmisasi. Jadi itangarnya sudah nini. Malas mahurni nangon mandoding maya terus. Jadi rukun ma keluarga ni si dia. Tenang may nangon terus mandoding memuji Tuhan. Ang goban ni Tuhan kan lang pari-parek sa solmisasi. Pokok ni lur-lur hita memuji Tuhan. Jadi naik doh talenta tay Bapak Inang. Ang godong kekurangan itu harus saling melengkapi dengan yang lain. Ikon saling melengkapi itu. Unang huma alani ia etek, alani dia rendah atau miskin. Kita semakin merendahkan dia. So nokanyai inangai ang godong may puji semangat maya memuji Tuhan. Jadi ni urnya aduh orang poda semate para manganukai. So nari ipuji maaw ni urni. Jadi talenta yang diberikan Tuhan kepada kita Bapak Inang
unang mambahin jolma atau merendahkan orang lain. Tapi semua itu adalah si bere-bere ni Tuhan. Semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadi haganup si bere-bere bani kuryata bani panorang on gabe hadearon maai laho membangun atape mangidangi bani kuryataon. Jadi hahonaan ni ambilata bani panorangon Bapak Inang atau sebagai kesimpulan na parlobe maai Bapak Inang isa dari hita do si bere-bere na adong bata humbani hapentaron ta sendiri unang hita mangajamkon hapentaron to sendiri tapi ai humbani tondui na pasing duai unang hitaon hita alini haguguhanku duai asiboy ay torsaganop halani audo maijay asiboy dia ganup porjay lang. Tapi si bere-bere itu, kemampuan itu adalah berasal dari tondui na pasing. Jana si bere-bere ai, nabuwe ai, laho pajongjong kon kuryain, menjadi sada akula. Akula nama der yang saling bekerja sama, yang saling melakukan tugas masing-masing, sehingga terjadilah kesatuan di dalam satu tubuh kita. Napa duahon, topik mingguta, bagai si bere-bere ibagas sada akula. Riap mahita marhorja songon sada akula. Marbagal jana marbuah domu humbani harosuhni tondui napasing. Napatuluhon Bapak Inang, bani sadari on pesta seksi sekolah minggu ke-58 hari Pentakosta. Mukahni parjongjongni huriana parlobe jana sekolah minggu ta si pardihut mabani pangidangion bani Tuhan no kanai do metode kita si dia song leader si dia markor berarti sekolah minggu itu juga sebagai huria yang kecil yang nantinya akan jadi marbagal bani panorangon anak sekolah minggu itu adalah menjadi bagian dari gereja-gereja kita pada saat ini. Bani pardingatan bani Tuhan anjaha isorapi tondina pasing ma orang tua na menerapkan goluh na ibagas tondui. Goluh na ibagas sapor sayaon. Pangarapan apa holong. Anjaha holong masih bagalan. Bani goluh tahun anjaha holong masih bagalan. Membere dampak hubani pargoluhata siapari. Jadi holong ai berdampak ibagas goluhta bani minggu tasadarion minggu Pentakosta. Selamat mar minggu Pentakosta mahita bani panorangon Tuhan Yesus mamasu-masu. Amin. Martonggo hita. Iulaki hanami Tuhan makatahon terima kasih. Pakon puji-pujian hulobemu bani panorangon. Halani Tuhan doma itangar hanami hatamu marhite ambilan. Nahi hatahon ham marhite Rasul Paulus. Bahwa si bere-bere muai sadado ay ibagas tondui. Ase tongon Tuhan nadong si bere-bere benami ibahin hanami maay semakin pajonokon diri nami hubamu lang pasedahon diri nami pakon halak na legan na jonok huban nami tapi tongtong maay ibahin hanami na laho mamuji pasangap kon goranmu Tuhan bani panorangon itonggon hanami doganup orang tua nami na beribadah na hupul bani panorangon tongtong maberi hamba ni si dia Tuhan hajor giton pambotoh Tuhan asihatamu ay Tuhan na boy ihorjahon hanami ibagas goluh nami. Sunahuma Tuhan, sekolah minggu na dohop beribadah benami bani panorongan. Bereham bani si dia Tuhan, uhur na biar mangidah kam. Asiboy Tuhan si dia niombah parohkon malas niuhur hubani orang tua. Age sunay Tuhan hubani ham. Tuhan tokinari nalaho bahat do kegiatan nami bani pesta sekolah minggu. Ganupan ay Tuhan yondos kon hanami hubamu.
ibagas gurani anak Yesus Kristus balo si hamma tonggo namion. Amin. Paima yondoskon hita galangata, tangar hita malobe hatanina bata, gabe onjolan bata, laho manggalang. Aima natar surat bani, pasal men 96 ayat 8. Bere nasyamma bani Jahoba hamuliau nigoranne. Boan nasyamma galangan, masuk banasyam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galangata. Sadia mahargani Tuhan, anggo say napikiri ganong layamui. Shalom Tuhan, mega maumu. Shalom Tuhan, mega maumu. Angaguna kaledo Tuhan, nalamong gaman sari dope awon. Kuruma
Riap mahita jongjong. Martonggo mahita mangondoskon galanganta hubani naibata. Ham Tuhan naibata Bapa nami, pardear layak jana naunja huban nami. Terima kasih maha taunon nami hubamu. Halani tong-tong do ipasu-pasu ham goluh nami. Doma ia somani ham hanami. Janah ipasu-pasu ham horjanami. Das hubani sadarion. Sonari ibagas malas ni uhur. Roh doha nami mangondoskon. Buah ni horjana dopi nasu-masumin huban nami. Gabe galangan hatarima kausihon nami. Pakon puji-pujion nami hubamu. Onpe sajalo hamma galangan nami on. Bahen hasangapon ni goranmu. Janah mambahen lambintar mulia harajaunmu i dunia on. Ibagas gorani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matonggo nami on. Amin. Yesus Kristus namar hotak inagori atas. Doma ipasaut ham bagah-bagahmu hubani kuriamu. Marhite na isuruh ham tondui na pasing. Nalaho makasomani. Mangajari janah marmaloi hanami. Marmalas ni uhur dohanami mardingat. Paserahinonmu benami. Urupi ham mahanami. Ase tong-tong gabe si pambalosi hubamu. Janah makorjahon haganup harosu ni uhurmu. Sondangi janah rahut hamma hasadaon nami. Ase marbuah goluh nami. Nagabe hasaksion hubani hasoman nami. Nalang manandaham. Balosi hamma tonggo nami on Tuhan. Amen. Hamba pa nami na inagori atas. Say napapasing magoranmu. Say roh maharajaonmu. Say saut maharosuh ni hurmu. Inagori tongah on songon na inagori atas. Beri hama banami sadarion haguluhan ari-ari. Sasap hama dosa nami songon panasap nami. Bani dosa ni hasoman namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bobay ham hubani parlajoan. Palua hama nami humbani pangaku. I am Lucy. Janah ulang masurut ringgas ni ur nasiam. Hisah ma ibagas tondui. Sirsir ma mamambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan na batata. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan na bata mahita.
Isondangkon Tuhan nai batama bohini hubata. Jana ma hidup ma uhurni mangida hita. Hidup pak kon Tuhan nai batama bohini hubata. Jana ipasorap ma dameni bani tonduit tabe. Amin. Nyanyi ya. Belum, sabar.